Halala, shaya izandla kakhulu egameni lenkosi. Oh Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane siphinde sishale uNkulunkulu izandla ezinkulu. Singayishaya kakhulu izandla njengabantu abathokozile ukuba sebukhoneni benkosi. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi. Siphinde futhi uNkulunkulu simuphe izandla kakhulu. Linako ke ukuba namakhaza ihlombe laseThekwini nama ngazi ukuthi kwenziwa yini ngoba kuyashisa eThekwini. Ngicela sishayele uNkulunkulu izandla. Nakho-ke nakho-ke ke ngiyanizwa ke manje. Haleluya. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi ethu uJesu. Ngokuqala nje ngithathe leli thuba ngibingelele ibandla lonke egameni lenkosi. Siyabingelela bonke obaba, sibingelele bonke omama, sibingelele bonke abantu abasha egameni lenkosi. Sibingelele i-team yethu, ngibone sibethu sound engineer bethu, team yethu ye-media, team yethu ye-protocol, wonke ama-usher wethu akhona kule ndawo. Ngiyacela bazalwane sishayele uNkulunkulu izandla ngabo bonke abantu. Haleluya. Sihlonipha befundisi esinabo la ekhaya, ngiyacela sibashayele izandla kakhulu. Lastly ngicela sishayele kakhulu bonke obaba nezinsizwa izandla. Amen. Siyabonga kakhulu Nkosi yami mfundisi uNdabandaba ukusibambela uhlelo. Ngiyacela naye simshayele izandla egameni lenkosi. Amen. Ngizobosha isikhathi ke bazalwane. Firstly siyathanda nje ukubonga uku-acknowledgewa as abobaba phakathi enkonzweni. Hey, ngiyathuka namhlanje, bengihleze ngithi inkosi ngiyakhuleka ukuthi akongiphe obaba, ungiphe insizwa. So ngisha uvalo uma ngibona bonke obaba nezinsizwa ukuthi no siyande isibalo. Ngiyacela simshayele izandla uNkulunkulu kuleyo ndawo. Amen. Last week ke bazalwane sebene sidlo senkosi, kwasho ukuthi ke kuba kuningi ke okwenziwayo egameni lenkosi uJesu. Angisazi nami ukuthi abanye mhlambe bathe phapha bese bakhohliwe ukuthi Father's Day noma vele bekuyikhona ukuthi kudliwa isidlo, kodwa nginayo intonyana yokusola ngathi bebakhohliwe. Angisho ukuthi kanjani obeningakhohlwanga, obeningafuni ukuhlanganisa isidlo nama Father's Day. Amen. Hayi, zishayeleni izandla. Hayi, hayi, manisho njalo ke ngiyanivuma nami bangcwele egameni lenkosi. Angizukumosha isikhathi ke bazalwane, ngino 30 minutes ngilapha ngaphambili ngoba ngisuka lapha ngiphuthuma eGoli khona ke khane ke isidlo senkosi ke bazosithola, sizoseva ke namhlanje egameni lenkosi. Ngiyacela shala uNkulunkulu izandla ngenkonzo ya Friday. Yabona into belapha Friday, obengekho Nkosi yami ngiyamzwela egameni lenkosi. Imshayeleni izandla uNkulunkulu usebenze ngendlela emangalisayo. Amen, amen. Mayithi nje lapha nje ku past 9 fanele ngibe sengiphumile kule ndawo egameni lenkosi, kodwa ke siyathanda nje ukukhuthaza abazalwane ukuthi siloku ke bangcwele siyahlala emkhulekweni, siyathandaza, kanti futhi omama nezintombi bayalunga, baba ready, bayaviva, bavivela iGoli conference enkulu kakhulu egameni lenkosi. Angifisi kube khona umama. Angifisi kube khona intombi ezosala ngomhla ka9, sekuseduze bazalwane, kuyasonda mhla ka9 lapha ku August sizobe siye eGoli Women Conference. Ngiyacela nje ukuthi uthole nje ingubo nje engathi, uthole ingubo nje engathi ilokhuzile, uthole nje noma ngabe isiketi nje esilokhuzile, abomama bathole ingubo nje bomama, kunale igqoko lezi othi bawusithwele ngathi sizowa, ngathi uzoya ufike ukuthi mama siyawa isigqoko sakanti asiwi, sihlezi nje. Anithole nalezo gqoko ngoba kuzobe kukuhle ngendlela emangalisayo. Uma ngabe ushaya i-hairstyle, ikhona nale hairstyle eyinwele ongobona ngathi nazo ngathi zifuna ukuwa phansi, ya, kube khona nalezi ezilontuzayo, zona lezo ke. Shayelani uNkulunkulu izandla kuleyo ndawo. Amen, praise the Lord. Uthi wonke thwala nami womhlo. Ake siphakame ngeenyawo zethu, ake siphakame nje ngeenyawo zethu, ake siphakame izandla zethu, Nkosi yami, ekuseni egameni lenkosi ethu Jesu. Ake siphakamise izandla, sizosho nje kabili kathathu bese siyakhuleka thina sonke egameni lenkosi ethu Jesu. Uthi wongithwala ke, uthi wongithwala nami uthi wongithwala ke, uthi wongithwala thwala nami. Uthi wongithwala, uthi wongithwala thwala nami. Uthi wongithwala, uthi wongithwala thwala nami. Ake sisho for the last time. Uthi wongithwala, uthi wongithwala thwala nami. Uthi wongithwala, uthi wongithwala thwala nami. Akoshaya izandla zakho bese uvula umlomo wakho, kube lowo nalowo abese yathandaza kuNkulunkulu namhlanje ekuseni, kube lowo nalowo ayicelela umusa kuNkulunkulu, kube lowo nalowo athi Nkosi vula iminyango, kube lowo nalowo athi Jehova ngenzela isimangaliso, kube lowo nalowo athi Nkosi ngiphilise kuloku kugula, kube lowo nalowo athi Nkosi ngivulela umnyango womsebenzi, kube lowo nalowo athi Nkosi vula umnyango wamabhizinisi, kube lowo nalowo athi Nkosi vula umnyango yezimali ungiphe i-financial breakthrough, kube lona lo wathi Nkosi qaqi ibopho eyibopha impilo yami, eyibopha umndeni wami. Shaya izandla zakho, khuleka manje egameni likaJesu, thandaza manje egameni likaJesu. Baba wethu oyingcwele. Baba wethu onamandla wonke, Baba egameni likaJesu, Baba egameni eliphilile, Baba egameni elingaphezu kwamagama, Baba egameni esithi nasilibiza kuthuthumela amadimoni, kuncibilika izifo, kubona imidi yabathakathi, kugqasuka izibopho, Baba kuvuleka iminyango. Bayethe Nkulunkulu ongcwele, bayethela ngalokulunga, bayethe mafunga angajiki, bayethe mathembisa feze. UnguJehova igama lakho, unguNkulunkulu wena wedwa, ngaphandle kwakhe akakho omunye. Bayathe ngangalala, bayede sonini nanini, bayathe Nkulunkulu ongcwele. UnguJehova ekuseni, unguJehova emini, unguJehova ntambama, unguJehova ebusuku, unguJehova ey'nzulwini zobusuku. Babongcwele, ungumavula kuvaliwe, unguJehova Rafa, uNkulunkulu ophilisayo, unguJehova Balperizim, unguNkulunkulu ofohlayo. Bayethe dwala, bayethe Nkulunkulu. Hamba hamba nasekuseni Baba, phakathi kwale ndawo sizwa amandla akho, sizwa umlilo, sizwa isandla. In the mighty name of Jesus Baba, sikhulekela iy'mangaliso zakho le nyanga Nkosi ingakapheli. Baba, yenza umangaliso, vula iminyango, qasula izibopho ngegama likaJesu waseNazaretha. Shaya izandla zakho ubonga uNkulunkulu in the name of Jesus. Baba ongcwele, simelana nemimoya ekuseni, yonke i-assignment kaSathane iyanqotshwa in the mighty name of Jesus. Baba onamandla, we thank you, we give you honor, God, we give you praise, my Father, we give you glory in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, siyabonga dwala lethu, siyabonga mdala wensuku, siyabonga uNkulunkulu ongcwele. In Jesus mighty name we pray, amen and amen. Asiphinde futhi simuphe isandla esikhulu. Praise the Lord. Asiphinde simshayele izandla kakhulu uMoya Ongcwele. Amen, amen. Ngiyacela singakahlali phansi ubingelela ababili abathathu ukuthi sawubona makhelwane, wenze kahle wabakhona phakathi kwale ndawo. Mabangangipha nje ama monitor, ngeke iyangishaya, ngikhuphuleleni ama monitor nje kancane. Bengelela ababili abathathu laba bangapha beze ngapha egameni lenkosi, abangapha beze ngapha, abangapha beze ngapha, abangapha beze ngapha. Thank you Jesus. Lakho ke mshaleni izandla uThixo. Nakho ke singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi ethu Jesu. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bangcwele, uNkulunkulu anibusise egameni lenkosi ukuba khona kwenu phakathi kwale ndawo. uNkulunkulu anenze kahle in Jesus name. Siyabonga kakhulu. Hayi, liyakhula ibandla, omagagula nabakhuluma kanje, hayi kusho ukuthi phela khona la siyakhona. Ake nimshayele izandla isikhulumi sobaba leyinsizwa. Siyabonga bangcwele egameni lenkosi uJesu. Ukhona ongangiphakamisela ama monitor lapha emumva. Lo senzele isound ngimthumile Nkosi yami. Manje akekho. Ayibongwe inkosi. Ukube nje kuya ngami bonke laba bangapha ngabe beza ngapha. Ngifocuse lapha phambili. Ayibongwe inkosi. Haleluya, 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 amen, haleluya. Nakho ke kwabangcono. Amen. Bakhona baqala ukufika phakathi kwethu, ngiyacela nje ukubona izandla. Ayikakhulu nje kancane bafowethu. Ngathi kungcono ke manje. Thank you. Egameni lenkosi. Bakhona baqala ukufika phakathi kwethu abasivakashele. Mangabe bakhona ngiyacela nje baphakamise izandla. Sifuna nje ukuba acknowledge sibabone egameni lenkosi uJesu. Praise the name of Jesus. Ngiyaxolisa nje bazalwane ukunishifta nje Nkosi yami senihleli. Xolani bantwana benkosi egameni lenkosi, asibashaleni izandla. Abekho abasevakashele namhlanje baqala ukufika phakathi kwethu. Oh, naba lapha emumva, ake nibashayele izandla. Phakamisa, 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 phakamisa kanjalo, phakamisa kanjalo. Baphindeni futhi ngehlombe elikhulu. Nakho, praise the Lord. Ngiyacela bazalwane singene ezwini lenkosi egameni lenkosi. Angifuni ukumosha isikhathi. Friday kukhona into engiyikhulumile, ivoice yami angisazi noma ukuthi isebenza kakhulu noma hey bayayifraya lapha emumva, angazi. Mhlawumbe ake ngithi ukuphuza amanzi kuzoba ngcono. Amen. Nakho ke nginento engifisa ukuthi siyibambe selebandla. That's one thing engiyikhulekela every day before ngingena kwi-message yami. I've said kukhona into engifisa ukuthi ibandla liyiqonde noma liyi-understand. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kubo 6 to 6 esizoba nabo ngizoba nesikhathi esanele sokuyichaza, because uSunday wethu ushort. Ayibongwe inkosi. Number 1, ibandla li operator kunawa ama gifts, i-fivefold ministry. Ngiyafisa ukuthi abazalwane baku understand lokhu, ukuthi ibandla ale operate ngegift eyodwa. What is the purpose of spiritual gifts? The purpose of spiritual gifts, ngaze yaze yazwakala kabuhlungu mani le mic. Hallelujah. Ake nilethele besetshenziswa undabandaba, mhlambe kuphambene iy'nkomishi lapha ayikhona lapha. Ngiyawuthi ngiqeda ngibe ngingasana voice, ngiyezwa nje ukuthi hayi ingconywana. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Iphe ngcono. Hallelujah, hallelujah. Ingcono le, ivaleke futhi. Amen. Niyiphakamiseke nje, cishe ngathi sounda kangcono kunaleya. Nithi nje kungiphi ivolume kuyona. Haleluya. Angazi noma lengiyiqala manje ngizoyiqeda na. Amen. Asibuyeni ke masinyane. One, ngithi mina ibandla, umkhuleko wami ukuthi li understand i-fivefold ministry. Yini i-fivefold ministry? I-fivefold ministry, uyezwa leli gama elithi ministry lisho izinkonzo ezinhlanu. Ministry inkonzo noma ama services akhona ebandleni. Leminwe uma uyibuka mihlanu, kukhona lo isithupha. Haleluya. Bese bakhona olandelayo, uma ungawubuka uthe ukuba mfushane kunale embili, kodwa mude kunalo. The purpose of a fivefold ministry, injongo noma inhloso yalezi nkonzo ezinhlanu, ukuseva ibandla. Ibandla uma lingakafinyeleli ekuqondeni lama ministry noma leyinkonzo eziwu5, kuba khona ukungabhalansi ebandleni. Ibandla liba unbalance. Why ibandla liba unbalance? Because lezi nkonzo ezinhlanu ziza noJesu. Lezi kwi Old Testament azikho leyinkonzo, kodwa ikhona le. Amen. So now lena yayikhona even in the Old Testament, kodwa yayisebenza iyodwa le. So meaning abanye abantu babengafinyeleli ekwazini uNkulunkulu, ngoba ukuze abantu bazi uNkulunkulu kufanele uNkulunkulu abafinyelele ngazo zonke indlela. So ake sithathe le as a ministry. Ekugcineni ezinye inkonzo ziyondlula lezi ezu3, kusale ezu2, inkonzo yabaprofeti, inkonzo yabapostoli. Kuzawusala the three ministry noma the two ministries. Zawuhamba zinyamalale lezi. Ngizozichaza ukuthi lezi yiziphi. Abapostoli, abaprofeti, abavangeli, wo abashumayeli laba, othisha laba, prophets, apostles, evangelists, the preachers and the teachers. So now ake sibuke in the Old Testament, uNkulunkulu usebenza ngabaprofeti, abese kasebenza ngamakhosi, the kings. uNkulunkulu uvusa noma ubeka amakhosi ukuthi amakhosi abuse phezu kwesizwe sakhe. Amakhosi abeka umthetho ukuthi isizwe fanele siphile kanjani. Bona bangamakhosi, fanele bezwe ngabaprofeti. Why? Ngoba uNkulunkulu. Kwi-Old Testament ukhuluma nenkosi ebusa abantu via umprofeti. Engabe yezwakala yini, Nkosi yami Jesu, lena? Once esizweni kwafika lo, wonke umuntu uyayiqoqa, wonke umuntu aphathe kahle, ngoba lo akezi ezweni noma endaweni angaphethanga izinto eziwu-2. Remember, this one is a prophet. Now, every time when the nation or when the people sees the prophet, they know ukuthi the prophet has two messages. One message, when the prophet afika endaweni, he comes to warn people, he comes to deliver a warning to the nation or to people. Number two, a prophet, when he comes, he comes to bless the people. In other words, the prophet has two messages. The prophet has a good message and the prophet has a bad message. When the nations goes astray, when people goes astray, before punishment or before destruction, God will send a prophet to warn people. God will never destroy or punish people unless God has warned people. He doesn't send punishment unless he has warned people. He will never send a blessing unless he has sent a prophet. Ooh. A prophet, when he comes carrying a message of warning, he comes carrying a message of blessing. He brings, or yes, he brings a blessing or a breakthrough. Now, a church, remember, God in the Old Testament, he works with kings and prophets. He works with kings and prophets. During the time of King Saul, there was a prophet by the name of Samuel. Each and every king, there was a prophet that was raised by God. In other words, God is raising a prophet to work or to work as an advisor of the king. Now, in the Old Testament, God works with the prophets and kings. Now, in the New Testament, God works with the church, with the prophets, of which now I want us to understand the importance of fivefold ministry. Number one, I've said, these are the prophets, these are the apostles, these are the evangelists, these are the preachers, and these are the teachers. Because there is a difference between a preacher and a teacher. Basahamba nami abantu kodwa? Now, ngifuna ke la kulaba bawu-5, ngifuna si understand i-ministry yalo, si understand futhi ministry yalo, si understand futhi ministry yalo. Lona manibheka mude kunabo bonke. Nawe ungathatha izandla zakho, lo muno mude kwendlula yonke. Why lo muno umude kwendlula yonke? Ngoba laba abavangeli, laba abavangeli umsebenzi wabo ukungena bajule, balanda izoni, babuye nazo, bavangele, bashintshe, baguqule impilo zabantu, bashawe yizwi. Sonke njengoba sila singama-results alaba, ngoba ukhona owashumayela, wasitshela izono. Sahlatshwa yizwi, saphenduka, saphuma, seza phakathi enkonzweni. Selisihlabile izwi, now sesifikile enkonzweni. Lona akahlale enkonzweni, lona uyabalanda, aqhubeka nokubalanda. Laba ibona asimkhiphe lo, laba ibona okufanele basebenze. Now sewufikile ebandleni, udinga lo ukuze uhlale kahle ebandleni, ubhalansa. Ngeke uhlale ebandleni angekho lo. And kule generation le kunenkinga yalo, ngoba abantu bafuna lo, baphinde futhi bafune lo. Bathi lo uyabanda lo, ngoba lo akafani naboshabala, akashisi lo. Lona uyakhuluma, akutshele the realities of life, aqaqe ingqondo, akwambulele uKristu. Why? Ngoba lo unguthisha, uyafundisa. Now inkinga ke yebandla namhlanje, abamthandi lo ngoba bathi uyabanda. Bafuna laba abashisayo, ashise beme ngeenyawo, kodwa nabaphuma lapha lokhu bebakumela ngeenyawo sebakhohliwe. So now lona ubalandile lo, lona akahlale ebandleni, lo wahlala ebandleni uyabalanda, aphinde futhi abakhiphe ngomnyango. Awu, yazi kabuhlungu into. Uyabalanda umvangeli, abese umvangeli aforced ukuhlala ebandleni, njengoba namhlanje iy'nceku zikaNkulunkulu umuzwe evula umlomo ukuthi umvangeli lo, uma ngaze nokuthi uhlelelene enkonzweni, ngoba umvangeli akakaze aphathe ibandla. Laba bayiphiwanga igift yokuphatha ibandla. Laba balanda izoni ekujileni, bayilethe, nabaqeda bahambe bayoshumayela, balanda bayo. Namhlanje ibandla alikho stable ngoba sekuhlela abavangeli, bahlele enkonzweni. Kwangathi ngingakhuluma nabavangeli ababalekela i-calling yabo. Mfundisi wami, awubizwelanga ukuphatha ibandla, ungumvangeli, ubizelwe ukuyovangela, ulandizo, ubizelwe inkonzo yangaphandle, ubizelwe i-traveling ministry yokushumela, ulandizo, ngoba uzoshumayela, ubalande, bafike, ubashaye, uphinde ubakhiphe ngomnyango. Ngamanye amagama, ibandla lakhona alikhuli. Kule viki kuza abantu abasha, kulela viki laba bebakhona last week ababuyi, kuza abanye abasha, nabo bashaye baphume. Ibandla lakhona ligcwele kodwa li-empty, ligcwele kodwa li-empty, ligcwele uma ulibuka kodwa li-empty. Why? Abekho abantu aba-consistent, abafundiswa. Bayafika, uyaqhubeka umsebenzi, kuhlezi kufika abantu abasha. Ibandla njalo eliba nabantu abasha, abantu abadala bangabikho, lelo bandla lelo alinazo iy'mpande, lelo bandla alikho rooted. Nangathiwa kunomuntu ofikile ngapha wenza imangaliso, bayakushiya bayekho. Kodwa mangabe ibandla linalo, liyahlala. Noma ngafika okuthiwa ayuyasenza imangaliso, bathi ayisizwile, kodwa thina la sikhona si-right, si-right. Asambi ngodumo, asambi ngokuzwa, kodwa into esihlalisile yizwi esilithola. So now abavangeli. Imessage yabo eyokushumela kuzoni. Awukwazi ukushumayela ngesono kunalo, ngoba lo uthisha ahlukanise lezwe lihlabile, useyahlalisa lo lona ukutshela indaba yokuthi ngaphandle bathe asisakhonzi abantu abangasekho. Lahlaba izwi, kodwa wazi ukuthi ngiphuma kanjani. Lona ke uhlala phansi akufundise ukuthi you can survive ngaphandle kwabantu abangasekho, njengoba namhlanje abantu banovalo lokuthi hayi, what if izinto zibheda, ingoba bashoda ngalo ushaha ushaha ushaha. Lo siyamdinga, lo lona siyamdinga, kodwa une-challenge lo, ngoba abantu banamhlanje abamfuni lo, abalifuni ibandla lanamhlanje, alifuni ukuhlaliswa phansi lifundiswe. That is why ebandleni uthola ukuthi unabantu abahlukene kabili noma abahlukene kathathu, kodwa ibandla linye, ubaba munye. Kunale group, kunale group, kunale group. Why? Ngoba abamtholanga lo, abafundiswanga, ngoba woza mfundisi, ngoba aba-understandanga into eshiwo umpostoli Paul ethi nina kanazi yini ukuthi ningumzimba kaKristu. Now listen to this, now listen to this. You are the body of Christ. Useyabuza umpostoli, is there among you? Now let's take a body. A body has a head, there are ears, there are eyes, there is a nose, there is mouth, there are shoulders, there are hands. This is a body, and there are legs. Yonke lento ikhona la. Now usathi ke umpostoli, if we are the body of Christ, now listen to this, all these members, they are very important in the body. Now let us skip this one, because the head is Christ, the head is Christ. Thina we begin to function from here to the feet. We begin to function from here, because we can't be a head, because a head is Christ. Don't you know that the head of the church is Jesus Christ? Don't you know that the head of Jesus is Father God? Don't you know? Don't you know? Now let's come so that we can understand this ministry. Now usebuza umbuzo umpostoli, uthi can a arm say to the body or say to the leg or say to the eye, "You eye, I don't want you, I don't like you"? Isandla singasho yini enyaweni ukuthi wena nyawo zami angufuni ngoba utshekile na? Angeke isandla sithi angilifuni unyawo. Why? Ngoba singamalunga omzimba. Singamalunga, asikho isandla esingathi angifuni ukuba kulo mzimba. Now listen to this. No, listen now, bazalwane. Some of us here, we are the eye that sees in the spirit. When the devil plan things, God will reveal every plan of the devil. Oh God, have mercy upon us. I pray for every spiritual gift to manifest in this church. I pray for the manifestation of the spiritual gifts, because there are people who are gifted in this church. Some of us here, we are the eye that can see. Any attack that is planned by the devil, God will reveal to one of us, to some of us. And they will wake up with dreams, they will see vision and say, "Man of God, this is what I saw. I saw izinto eziso usaletha kimi as umfundisi. Now when I sit down and I analyze the dream and check the dream, I will interpret and see this is an attack. I will come back to the church and say to the church, 'Church, let us engage in spiritual warfare, in prayer and in fasting. Pray against any spiritual attacks.'" Now the problem, we have people who are the eye. Now what is happening? Because there is a war, there is a battle in the church. Some of you, you are no longer seeing visions and dreams. Why? Because of the war, because of the fight. Some of you, you have closed the spiritual eye. People, they can't see anymore. Why? Because we are fighting. Yilona uthi hayi akuhambi nje kuhamba nje, yilona uthi hayi ayifuneki le mele kwenziwe le, yilona uthi hayi ngamanye amagama kunokuphithisana kunokudonsisana. There is a struggle in the church. Why? The church is pulling each other, the church is stretching each other, the church is fighting each other. Why? Why? It is because they have allowed the devil to enter into their hearts. Nimvumeleleni usathane engene phakathi kwenu. Can a hand say to the leg, "I don't want you"? Singasho yini isandla sithi onyaweni angudingi wena nyawo? Ungahamba kanjani unonyawo olulodwa? Buka the struggle sokuhamba ngonyawo olulodwa. Uma umuntu angakuphusha angeke ukwazi ukubhalansa, uyawa, kodwa nonenyawo ezimbili nabaphusha uyabhalansa, baphushela ngapho uyabhalansa. The devil is a liar. We are taking the church back to Jesus. Yini niquthisa? Yini indaba nidonsisa? Abanye baze bayikhulume ngomlomo bathi angimphiwanga, yazi angimphiwanga ke lo mzalwa. Shame on you, shame on you, shame on you. You don't understand the body. The body consists of different parts. Zomangala mhlawumbe umuntu olwa naye umuntu oyisandla sokuthi emva kokuba usuthandazile yena uyisandla sokwamukela. Naze nadlala usathane, wasting time coming to church, but abanye abazalwana ubathanda naze nadlala usathane. Uthi umpastoli isandla singasho yini emzimbeni ukuthi angilifuni lolu nyawo? Ngoba phela singumzimba, njengoba sumzimba abanye bayizandla, abanye bayiso, abanye bayikhala, abanye bawumlomo. Abayiso yilaba abanamehlo amathathu, ubona ngalamehlo lawa, bese kuba khona elesithathu elikamoya. He sees things in the spirit. Oh Nkosi yami, abantu abaneso lesithathu bavaliwe kule bandla. Futhi bayayiphehla into yabo labathakathi, abaphehla into yabo. Hayi, bayayiphehla, kodwa ngiyamsaba uNkulunkulu, msukwane ayophenduka. That is why noma usibona sihlushwa, noma usibona sidelelwa, noma usibona kukhulunywa izinto, sikhetha ukuthula, ngoba siyamazi lo esihamba naye. Nakaphendula, uphendula kabuhlungu. That is why ngithi ibandla fanele understand le inkonzo. Nkosi, abefundisi bayemhlathuze, bashaleni izandla. Now listen, listen. Awukwazi mawula kule bandla kube khona umzalwane ongazwani naye. Unless you are not of us, you are against us. If you are not of us, that means you are against us. Ah, awukwazi ukuba ukhulume kabi ngabazalwane bale unless you don't belong to this house. If you don't belong to this house and you are gossiping and talking about the people of this church, you are in danger, because God will answer our prayers. Bese nithi abantu bayasonta kodwa nokuthakatha. Ushaywa izinto zakho, ngoba sisazokushaya. Now ngifuna ukukhuluma, ngisho ngikhuluma ngalabo nama ministries abo. Lo une grace kaNkuluNkulu emangalisayo lo. Who is this one? This one is an apostle, eh? An apostle lo. uNkulunkulu umisile ebandleni. Akufunde mntanami uCorinthians bani, ngisizeni masinyane. Corinthians bani? Yabona ukuthi iBhayibheli anilifundi yingoba kekho lo, ngoba kekho lo. Corinthians bani? The gift of the Spirit. Mntanami, ngicela uqala ukungicheckela ku-1 Corinthians chapter 12. 1 Corinthians chapter 12 verse, ukhuluma ngezipho zikamoya, the gift, not the fruits, the gift, ngoba uma ngaqala ngifundise ngama fruits, bawuphuma bonke la, ngiyosala ngedwa. Ngoba angibambele ama fruits, ngifuna ukukhuluma ngezipho, because if the church want to understand the importance of fivefold ministry, then abazalwane, they will miss their blessing. Abazalwane, they will never know when is their season. So that is why I'm bringing light to people. Why? Because spiritually, the season esikuyo manje, prophetically, we are in the season of prophecy, of prophetic. We are in the season of prophetic, when I will declare things as a man of God, because of the season of prophetic, things will begin to manifest and things will begin to happen. You won't understand me, I know, I know. 5. Yep. Kukhona izinkonzo ezahlukeneyo. Kukhona izinkonzo ezahlukeneyo. There are different kind of ministries. Kepha yiyo leyo Nkosi. But the same God is the same God who works with prophets, the same God who works with an apostle, the same God who works with the evangelists, the same God that works with teachers, with preachers, the same God that works with teachers. The same Spirit. Now, ibandla lenze ngathi lo. Unomoya wakhe asebenza ngawo, nalo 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 a umoya munye kodwa izipho zahlukene. Jesus. Kukhona imisebenzi yamandla eyahlukeneyo. There are miraculous power. That is why some, they are given a ministry of deliverance and healing. Miraculous power is when we will heal cancer. It's when we will heal HIV. When we heal TB. When we will heal different kinds of disease because of the power. Jesus. Kukhona imisebenzi yamandla eyahlukeneyo. Kepha nguye lowo uNkulunkulu osebenza konke kubo bonke. Akusho ukuthi abakhipha amadimoni banomoya wabo wokhipha amadimoni. Akusho ukuthi abenza imangaliso banomoya wabo abenza imangaliso. Umoya munye. There is one God, one Spirit. Bazalwane, there is only one God and one Spirit. Jesus. Amen. Yini indaba nahlukanise umzimba kaKristu? Hey, Nkosi yami. Yini indaba nithatha unyawo nilikhiphe kumzalwane nililahlele ngaphandle, ahambe ngonyawo olulodwa? Yini indaba nishuphule isandla somzalwane abe nesandla esisodwa, whereas uNkulunkulu umdale waba nezandla zombili? Jesus. Now understand the spiritual, understand the spiritual ukuthi spiritual things, how do they work? And understand this. How do spiritual things work? Some of you, you're supposed to be far by now. Hey, Nkosi yami. But because you have cut off a leg of someone, Hey, Jesu. you can't jump the bridge with one leg. Hey, Nkosi yami. Jesus. You think you are delaying other people? No, you are lying. You are delaying yourself. Amen. Jesus. Angimphiwe shem, uNkulunkulu uzongixole, uyadlala, ngeke ngixolele. Hey, Nkosi yami. Dlala ngesikhathi sakho. It's your imagination. You are saying God must bend his laws for you to Jesus. satisfy you, and God will never bend his laws for satisfying you. Amen. God is faithful to his word. Amen. His word doesn't change. Jesus. What you need to do is to repent Hallelujah. and do the will of the Father. Oh, hallelujah. Jesus. Hey, Nkosi yami. Phela sanajwayela abefundisi abanibhambathayo, banibhambathe isikhathi siyahamba. Jwayela abafundisi ababhambatha nesono, bayasibhambatha. Asibhambathi isono la. When you are sinning, you are sinning. We will bring you back to life. Hey, Nkosi yami, Jesus. Hallelujah. Hayi, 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 ah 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 ah, yingoba si-understanda amalunga omzimba ukuthi alikho ilunga lomzimba elingabalulekile. Amen. Jesus. Ngisho inzipho lezi zibalulekile. Amen. Uke wezwa uma kuphume uzipho ukuthi kuba buhlungu kanjani? Imagine ke constant pain every day. Jesus. Hawu, Nkosi The yami. church has not understand the work and the functions of fivefold ministry. We have divided church because of our beliefs of what we think. Lalela, it doesn't go according to your thinking. Oh, It goes Jesus. according to the word. Oh, hallelujah. It goes according to the will of the Oh, Father. hallelujah. Jesus. Akuyi ngokuthi wena ucabangani, ayisebenzi umcabango wakho la. Amen. Kusebenza ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini. Hallelujah. Mzalwane Jesus. ungakakhula emoyeni umbona ukuthi abe nenzondo, abe nenhliziyo embi, zonda abanye abazalwane, yingoba akakakhuli afinyelele eqinisweni lokwazi uKristu. Jesus. Hallelujah. Hayi Nkosi yami. Ngake sithi sonke la si under one roof, one father, but we hate each other. Hayi Nkosi yami. Asikasindiswa, safanele samukele uJesu kabusha. Ngeke bazalwana khonakala. Oh Jesus. Ngishilo, you will be able to do that if you are not of this house. You have entered this house. You have trespassed by entering this house. Amen. You are sent Hey Nkosi yami. to destroy the work of the Lord. You are sent. Jesu. But if you are of this house, you have to repent. Oh hallelujah. Jesus. There's no other way. There's no other way. Hallelujah. I cannot. There's no other way. Oh, You have to Jesus. repent and come back to the light of the Lord. Hallelujah. Jesus. Awu. Usesemumva wena. Hey Nkosi yami. Usahleba abazalwane. Ah Nkosi yami. Usahleba. Into ekudala kangaka, into out of fashion. Abantu manje bayakhula, bafinyelele kwazini uKristu. Usahlele emumva enhlebeni kuma gossip, usemumva. Usemumva mzalwane, usemumva. Ah Jesu. Jesus. Bazalwane abangakhulanga. One of the things, one of the characters that shows ukuthi awukakhula enkosini, the first character is gossip. Hey Nkosi yami. Anyone, I don't care who says what. Anyone who gossip about his brother, about his sister, that person hasn't come into the knowledge of Christ. Jesus. Because a person who has come into the knowledge of Christ, even noma elinyazwa, kodwa ngenxa kaKristu uyaxolela, Oh, Jesus. aqhubeke akhonze uNkulunkulu. Oh hallelujah. Jesus. Yebo, kungenzeka ukuthi uangry, vele zikhona izinto ezishiwo kuwe, kodwa nawe kuyabonisa ukuthi awukakhuli, ngoba umzalwane okhulile uhamba enkonzweni aselinyaziwe, kodwa aqhuge kunjalo, athi enkonzweni ngiyaya, lokuhlala phansi, hayi lapha bayahleba, hayi lapha benzani, mina ngiyahamba ngibuyela emuva. It's one of the signs ezibonisa ukuthi awukakhuli. Oh, Jesus. Go to any church around the world, there is no church enganabo the gossipers. Jesus. Every church has gossipers. Every church has people abakhuluma ngabanye abantu. Keep on moving. Oh Jesus. Hallelujah. Hlala phansi, akuseze enkonzweni ngoba naku bakhulume ngami. Hey Nkosi yami. Ngoba ngilizwanga kahle ivangeli, ngihlaliswa ukuthi ngikhulume ngami, hayi ngoba ngingakhuli, ngiyoba ngingakhuli. Jesus. Akukakhuluma uKristu mos. Hey Nkosi yami. Ukhuluma abantu, wena sohleli ngathi uvinjwe uJesu ukuthi ungaseze enkonzweni, sohleli. Hey Nkosi yami. Bangakho abazalwane abahlele emakhaya namhlanje? Lalela, omunye uthi, "Hey, lo baba yazi ukhuluma, akayazi into engenziwa yona ebandleni." Lalela, noma ngabe yini owenziwa yona, kodwa is equal to nothing to what people have done to Christ. Oh Jesus. Hallelujah. Ah, phela mina ngisuJesu, ngeke nje ngibekezelele amapain. Yile ndaba ke, ngosuku lokubuya kwenkosi uzosala nama reasons akho. Ah Jesu. Ngoba uNkulunkulu uyobuka amaqhawe eBhayibhelini alinyazwa, athi engani oMiriam bangena Jesus. bekhuluma, engani oMose bangena behletshwa. Engani obani bani oJobe behlupheka engenalutho, athathelwe konke nako, kodwa wangena. Yiphi into ngani owesifazane wangena esegule iminyaka ewu-12 opha, kodwa wangena? Oh, Jesus. Engani indoda eyayilele ngasechibini yagula for 38 years, kodwa yangena? Ungubani-ke wena ozohlala ekhaya, uzodla iy'thelo zokuhlala ekhaya? Hey, Nkosi yami. Jesus. Sibuyena, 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 sibuyena. Ushabalala vele bebamenzeni namhlanje? Lutho. Sangenzela nawe uzobuza emva kwenkonzo, abangenzanga lutho. Jesus. Ngifundisa ibandla. Hey, Nkosi yami. Hayi phela ushabalala, ushabalala phela siyamazi. Namhlanje akazange nje azashone phansi, avumbuke, azajike, asipine. Hey, Nkosi yami. Ngingaze ngiwe phansi ulunga ispina, abantu bangaspini, bangashintshi bona. Hey, Nkosi yami. Jesus. Eh, Nkosi yami. Hayi, asispineni sonke manje, asispineni sonke. Jesus. Ngoba ukuspina kusho i-repentance. Oh, I return hallelujah. from my old ways. Oh, Jesus. Hallelujah. Munye umoya, munye uNkulunkulu, munye uNkulunkulu wenyama yonke. Amen. Munye umoya kaNkulunkulu. Amen. Akekho nomoya ongcono. Sonke saphiwe isabelo sikamoya oyingcwele, sabe sesiphiwa izipho ezahlukene. Into eyahlukene izipho, kodwa zonke lezo zipho zisebenza ngamoya kaNkulunkulu. Uthi umpostoli ekhuza abazalwane baseGalathiya, uthi umpostoli Paul, "MaGalathiya ndini, nithakathwe ubani kodwa? Ngoba saninika ivangeli nje, leze nizenza manje yiziphi? Yiliphi leli vangeli esenihamba ngalo manje?" Hey, Nkosi yami. Uthi yini indaba ningabathakathi, nithakatha? Jesus. Ningabathakathi kodwa niyathakatha. Hey, Nkosi. Ningabazalwane kodwa niyathakatha. Uthi kanti namukela liphi ivangeli? Anamukelanga ivangeli likaKristu na? Hey, Nkosi yami. Abanye kwelinye ibandla bahamba abazalwane bakhohlisana, bathi laba abangaphansi komuntu oprofithayo, oprofethayo, bathi laba, "Hey sis, uba kuvakashela bakithi, hey, uyaprofetha nangubaba wethu, yazi ungathi ufika nje evesane ekuprofetha." Jesus. Wathi nalo mzalwane, "Hey, mina yazi ngiyafisa nje ukuthola umuntu empilweni yami nje, yazi mani, ozongiprofetha, angitshele mani ukuthi kwenzakala." Hey, Nkosi yami. Angithi uyayizwa mos le nto ayidesireyo i-right, because everybody wants to know what is happening with my life. Amen. Everybody wants to know. Hayi, balokhuzana bakhohlisana abazalwane, bathathana, walova lo, balova enkonzweni, baya kumprofeti. Wathi nakafika kumprofeti, waqala umprofeti waprofeta, wathi umprofeti, "Are you not supposed to be in your church today?" Wathi, "Yes, man of God, I'm supposed." Wathi umprofeti, "So what do you want here?" Wathi, "Man of God, I need a prophecy." Wathi, "Go back to your church, your prophecy is there." What an effort! So thatha imali yakho, wathatha i-transport, waya lento othi uyihambele, bathi babuyele emumva, into yakho ile la usuka khona. Ngoba uNkulunkulu. uNkulunkulu, bazalwane, uNkulunkulu ubekana strategically endaweni. All you need to do is to grow spiritually, is to pray, is to fast, to read the word so that you can understand how does God operate. Now listen to this. Uthi ke umpostoli ebakhuza abazalwane, uthi niyithathaphi ke manje lento yokuthi athi omunye mina ngingoka Apollo, athi omunye mina ngingoka bani bani, omunye athi mina ngingoka Paul. Uthi umpostoli Paul, kanti kanazi yini ukuthi munye umoya kaNkuluNkulu osebenza kuApollos nosebenza kuPaul? Nithatha phi into yokuthi mina nje ngihamba noPaul, mina ngihamba noPaul indoda kaNkuluNkulu, omunye athi mina ngihamba noApollos, omunye athi mina hamba nondabandaba, mina hamba nondabandaba, aluyababa mina uyangiblessa mina, athi omunye hayi mina ngihamba nomncwango, hayi hayi hayi, yazi umncwango, omunye athi ngihamba nogiwa mina, omunye athi hayi mina bafowethu ngihamba nabo bonke, mina ngihamba noShabalala. Awuhambi ngani noKristu? Uhamba nami wena. Hamba nomshengu mina, hamba nomshengu, uhamba nami uyaphi? Awuhambi noJesu kanti? Awuhambi noMoya oNgcwele kanti? Awuhambi ngolizwi? Uhamba noShabalala. UShabalala umuntu angashintsha kusasa, kodwa uKristu akaguquki, uMoya oNgcwele akashintshi. Hawu, waze wangiphoxa ke lo baba namhlanje. Leso sikhathi ngimthembeni, leso sikhathi angimthandi, usuyangizonda kantini? Hawu, waze wangiphoxa, waze wakhuluma kabuhlungu. Hey, lapho ke umuntu angimkhulekeli, angimkhuleke. Hayi, qhubeka uthandaza, ungayeki, thandaza. Hayi, ngeke ngiyikhohlwe leya Sunday leya kwakwenziwa ngayo i-Father's Day. Hey, angeke ngiyikhohlwe le Sunday. Wangiphoxa umuntu, yingoba uthatha ithemba lakho walibeka emuntwini, wangalibeki kuKristu. Angakho amabandla afile ngeCovid. Why many churches died during COVID? It is because they have taken their trust and put their trust in men instead of putting their trust in God. Sibiyeni. Sibiyeni, sengiyavala. Sengiyavala. Woo. There is something that is breaking in the spirit. That means the devil was binding the church, but Jesus now is setting the church free. He's breaking every boundaries. He's breaking every shackles. He's breaking every chains. Hallelujah. Bambani, bambani. Bambani, bambani, bambani. Bambani. Asive sidelay. Yazi ke idimoni le hatred, idimoni le gossip. Ooh, those are low class demons. Ooh, those are low class demons. Umoya wokuhleba, umoya wenzondo, loyo umoya. Loyo umoya wokugcina kwicategory yamadimoni, umoya wokugcina, low class spirit, the spirit of gossip that is low class spirit, the spirit of hatred that is a low class spirit. Khona sekuthiwa uyazehlisa, usungazuzehlise kangaka, uhambe nemoya yokuhleba, uhambe nemoya awu kodwa yenzondo, zonda abanye abazalwane, wena awubathandi, waze wazehlisa kwilevel uNkulunkulu akubeke yo. You are number 2 after God. Is God is you. What a demotion! Kuzehliswa kungaka. A man after God. Kahle kahle ngale kukaNkulunkulu wena you are number 1 kwi-creator kaNkulunkulu, kuyo yonke indalo kaNkulunkulu you are number 1. You are Hawu, umuntu azehlise noma sekuthiwa uyithandi, kodwa ukuthi ungaze uzehlise kangaka. Imagine demoting yourself through gossip. Imagine, hey, kodwa Nkosi yami, sekuthiwa ke uyazehlisa kangaka pho, kangaka pho. Nosathane akawiswanga ukuhleba, the worst person, kodwa naye ifall yakhe akawiswanga ukuhleba. So shuthi wena usu low ngalendlela yokuthi u lower than the devil. uSathane wehliswa ipride ezulwini, impakamo, wathi nakayibona wazibona engcono kunazo zonke ingilosi, njengoba namhlanje benza nabanye abafundisi, bazibona ngathi bona they are better than any other man of God, bazibona ngathi bona they can touch God himself. You are just a mere man confused by the spirit of confusion, spirit of Babylon, pride of this day. Bamba amadoda kaNkulunkulu, bafundisi abazibona ngathi bona bangathinta uNkulunkulu ngesandla, ngendlela bona abayibona abaholi bangcwele ngakho. Idiots, fools who doesn't know God, who doesn't understand the grace of God. We are what we are because of the grace, not because of what we have done. We haven't done anything. Fooling yourself because you are full of the spirit of pride. The demon that caused Lucifer to fall. And le demon liyingozi ke leli, ngoba malikubambile wena uzibona. I-pride ke iyinkinga, ngoba umuntu uyazi onempakamo, yena akayibona ukuthi unempakamo, abe sathi, yazi abantu mina bayangisonda nje, bayangisonda nje. Fundisa ngalabantu bonke laba, siyabadinga bonke laba, siyabadinga. Abaprofeti, abapostoli, abavangeli, abashumayeli, othisha. The danger of this church ile angikhulumi nge-Eagle Mountain as a church, but I'm talking about the body of Christ as a whole. Bashiftela abantu isikhathi sabo singakafiki, babakhipha ngangoba. Uma ngabe a man of God ethi namhlanje sizawukhonzwa umfundisi uMncwango, uyena ozosipha izwi lenkosi, abanye they just automatically switch off. They won't receive anything. Uzobezwa ngisho emela ukuthi labazalwane abangidli lapha, because abantu they choose to switch off, and abantu they choose to open up. It is because abantu bacabanga ukuthi bayazi, babe bangazi. I respect any man, noma ngabe ukhuluma kancane, ukhuluma slowly njengobaba uGumbi, but ke I respect you. Ubaba uGumbi ukhuluma ngathi akukho la yakhona. Mangabe umuntu osheshayo ukuswitcha off, uzolahlekela, kanti khona la yakhona. Now asibuyeni la, ngeke manje angivale. Ibandla ali understand lezi zinto, ngoba soon laba bazondlula, kusalela umprofeti nompostoli. Umprofeti ungumuntu omaphakathi naphakathi. Umprofeti lebhiga zimbili. Iposition yomprofeti yile. Umprofeti uthatha from the right, uthatha from kuNkulunkulu, elethe kubantu. Umprofeti uthatha from, alethe. Umprofeti futhi uphinde athathe alethe. Uthatha from ku alethe, aphinde futhi athathe from ku alethe. So umprofeti umuntu ke kwamaphakathi nendawo, and ke umprofeti ngumuntu ongacompromise. Umprofeti akanandaba ukuthi le azoyiprofet. Ngikhuluma ngomprofeti, angikhulumi ngalama false prophets eniwagijimisa, eniwalandelayo. Ngikhuluma mina ngomprofeti obizwe uNkulunkulu, wagcotshwa kwioffice yobuprofeti. Umprofeti ukuthi into izofike ihlale kanjani kuwe, umprofeti akanandaba ezongayidlulisile imessage. Umprofeti uma ungamjwayelanga, ungahamba umoya wakho ubuhlungu, ulimele, ungekho aware ukuthi kahle kahle awulinyazwa umprofeti, ulinyazwa nguThixo, ngoba umprofeti akakhuluma kwakhe, umprofeti ukhuluma kaThixo. So that is why ke ibandla lintengentenge, ngoba ligcwele abaprofeti abangathathi ezulwini, abathatha kuma water spirits, bazoprofethela ibandla ngamagift asemanzini ey'nyoka ey'nkanyamba. Haleluya! Sengifuna ukuvala. Ibandla malingamkhulekela umfundisi, the biggest mistake that you will ever do usebandleni ukungakhulekeli umuntu welusa nophethe umphefumulo wakho. Usho ukuthi wena ungitrusta ngale ndlela yokuthi awusiboni nesidingo sokuthi ungikhulekele. Phela I'm looking after your soul. That is why the Bible says those who look after souls, they will give account to God for the souls. Abalinda imphefumulo nabagada imphefumulo, siyazi isikhathi la khona bazozilanda phambi kwaThixo, besho ukuthi ngemphefumulo enganinika yona nenzani. Ukuze umphefumulo wakho ngiweluse kahle, kufanele ungikhulekele. Mangenze kabi, ungangiblame, azange ungikhulekele. Sibuye. Ngiqala ngamabomu ngapha. Uthisha lo. Lona make miphambi kwebandla. Wambula imfihlakalo ngesineke. Iyini insindiso bazalwane? What is salvation? Njengoba uthi usindisiwe nje, what is salvation? Sina, what is salvation? A teacher will break it down. What is salvation? Why is it so important for people to be saved? Because God has given man a will. There is a will of God, there is a will of man. Why is it so important to be saved? Now, this one will tell you in details. Uthisha. Abashumayeli ke laba. Laba bayashumayela. Laba baqaqa iscripture laba. Laba nabahamba ngezwi bayahamba badlali abashumayeli. Ushumayela ngazathi lo baba uyarapture namhlanje, lo baba uyathathwa ngathi uyahlwithwa namhlanje. Next week siphinde sibe nayo sithi wow, what a storm. These are preachers. They reveal the mystery of Christ through preaching. These ones, they position the church. Laba, they are only dealing with a sin. Abavangeli laba. Laba bayisibukwe. Laba nabashumayela. Laba bakhuluma with the realities of life. Ukuthi akekho umuntu oyombona uNkulunkulu ngaphandle kokuba asindiswe. Izulu abavangeli lapha. Izulu akekho umuntu oyobona izulu ngaphandle kukaKristu. Bavangeli lapha. Futhi laba bakuncengi ukuthi uyamthatha uKristu noma umthetho awumthathi, abakuncengi, bashumayela bayandlula. Mangalizwanga wena izwi uyosala uyibona ngosuku lokwahlulela. Bavangeli lapha. Kulaba you take it or leave it. But laba banesineke. Laba bayalifundisa bamqaqa uKristu. Laba ngoba the preachers, these are the shepherds. Laba bangabelusi. Laba banayo inkonzo yokubuyisa nosodukile nolahlekile. Laba banesineke sokuthi baze bafike ekhaya lakho ngoba bayayishiya i-99 bayofuna eyodwa elahlekileyo. Why? Ngoba bangabelusi. These are shepherds. So now understandani ke inkonzo zethu bangcwele, ngoba phela wona wazi ukuthi wonke umfundisi fanele ayokulanda, ungazi ukuthi ubuhlelele nje usufuna ukulanda. Kodwa lo akazi ukuba nento ukuthi ngamfundisa lo uhlalele lona uyakulanda, noma ngabe wakufundisa kodwa uyakulanda, akuthola ukuthi ulimele, afike akubhandishe, akubophe, akubhandishe, athi mntanami asibonane ngesonto. Sikubone ngesonto ungakapholi, kodwa sikubona ukuthi ungena ngalo yamnyango, ngoba ungumelusi, uyakwazi ukuthi uyakwazi ukubona, uthi amehlo awahambise phezu komhlambi, athi abone ukuthi ikhona engekho, athi ayibone ukuthi ikhona ekhona kodwa ilimele, ngoba he's a shepherd. Inkonzo yakhe le. Ngicela ukuvala. Yilo the preacher is the shepherd. Lo umelusi, umuntu ongumelusi, ngisho ziningi izimvu zihamba zihlangene, ngoba mazihamba ziyanyakaza, kodwa phakathi komhlambi wezimvu omningi uyakwazi ukuyibona ukuthi ngathi iyakhinyeza le, alibele eyibuka athi yenze njani, yini indaba ihambe so, athi kulezi ezinye hayi hayi. Zithi nesikhathi zivuleka zithi le khinyezayo ngoba yona ayikwazi ukushesha. Afika agijime ayibambe. Athi nakayibamba ayithathe ayigone ayihlalise la kuye ayihlole yonke indawo ukuthi kahle kahle ikhinyeziswa yini azathola ukuthi hayi ihlatshiwe abesekaba nesineke sokukhipha iva elihlabile ngoba kubuhlungu lesikhathi likhishwa ayincenge alincenge alincenge iva egcineni alithi shu alikhiphe athi nakalikhipha abese yayigcobisa ayirabhe uma ngabe iphukile uthatha ugodo anqampule abophe ugodo lulingane nonyawo abese kayayiphandisha. Hawu, uyibone nayo manje sengathi-ke iyahamba manje, iyakhinyeza kodwa iyamuva manje. Yini indaba? Yingoba useyiphandishile. Uthisha ke lo, umelusi lo, umvangeli lo, lona ke akaphandishani lo, akanasikhathi sokuphandishana nawe. Lo nje uyatshela ukuthi uJesu noma uSathane. Azikho indlela ezintathu kodwa indlela zimbili, is either uyangapha noma uyangapha, i-choice eyakho. Abantu wazi wakhuluma kabuhlungu kodwa lo baba, hawu, sengaze akhulume kanje. Umvangeli qondana inkonzo ayiphethe bese siza kulaba. Ngicela ukuvala, ngicela ukuvala bese siza kulaba, sakulaba. Kulezi nsuku uNkulunkulu usebenza abapostoli nabaprofeti. Ngihlala kubapostoli ngibabambe. Unkosi yami, isikhathi sami sesiya. Labo baba nasabaphethe isikhwama sekusho kona ukuthi my time is up, my time is up. Ngicela ukubamba now, ngicela ukuthi uyi-understande inkonzo yanamhlanje. Lalela, when God will introduce a new season in the church, there will be a shift that is going to take place, because an old season must pass so that the new season must come. Now, prophetically, sengikhuluma nje prophetically. Now, prophetically, understand the ministry noma lebandla le-Eagle Mountain ukuthi in terms of season, in terms of spiritual season, which season are we in now? In the beginning of the year, when we cross over to 2024, I want people to understand this. When we cross over to 2024, when there were about a few hours to 2024, in the month of October, in terms of months, in the month of October, God started to minister to me concerning 2024. I went on and prayed and prayed. It was a small picture. Something eyayingabonakali futhi eyayingezwakali, but uNkulunkulu wathi, "Keep on praying. Keep on going to the mountain. There is something I want to show you there." I kept on. I went to the mountain and prayed. Nothing was revealed. Until one day, on my way back, God said, "Go back to the mountain, make a U-turn." I said, "Ha." And lelo langa lalishisa la, wathi uNkulunkulu, "Jika ubuyele entabeni." Ngathi, "Nkosi yami," ngaba ne-excuse yokuthi ngu-freeway. There's no off ramp, i-straight indlela. Wathi uNkulunkulu, "La uyothola khona i-off ramp, make a U-turn. I'm calling you back to the mountain." Kwaba yimi loyo, ngathi hayi, ngiyazicabangela. Wathi uNkulunkulu, "I am serious. In my heart I have already decided ukuthi angibuyele emuva." Something strange happened, ma. I started to hear a rattling noise in my car and that noise bothered me. I stopped ku-freeway, ngashaya ama-hazard, ngangena ngaphansi kwemoto, nga-check ukuthi yini le edala umsindo. Ngangayibona, ngangabona lutho. Ngangena emotweni, ngayistart, imile, ngajikisa amavili, ngenza so, ngangawuzwa lo msindo. Kodwa mangiqala ngidrive, the noise keeps on up until a tiny voice said, "I've said to you, go back to the mountain. I have something for you." The first offering engayithola, ngavele ngangena, kanti ayingibuyisele emuva, yangithatha, yangidukisa, yayongibeka kwezinye indawo up until ngaze ngafaka i-GPS, yangitshela ukuthi kusele 1 hour ukuthi kuyofika. Ngathi hayibo, ngisanda kusuka nje entabeni, why manje lula isikhathi? Kanti uNkulunkulu ikhona into ayikhuluma. I drove 1 hour, yathi turn left, ngathena, yathi turn right, ngathena, until yazongikhiphela ku-T junction, umgwaqo oyi-main road. Ngathi nangena kuwo, ngathi hawu, kanti ngila. Yangikhiphela phambili, kwamele ngidrive, ngibuke, ngafika egcineni, ngafika entabeni. Uma ngifika entabeni, ngavele ngakhiya imoto, ngakhuphuka ngespeed, ngaya phezulu entabeni. Ngithi, "Nkosi, yini indaba ungijikisa? Kune-anger kimi, kunemibuzo." Wathi uNkulunkulu, "Go back, I want to give you a message." Ngafika entabeni, ngahlala, ngangathandazi, ngahlala phezu kwetshe. Ngathi ngithandazile, angithandazi kwesibili, ngikhulekile, akakhuluma uNkulunkulu. Uthe ngibuyele entabeni. Ngathi angeke ngize ngithanda, kusho mina. Ngathi angithandazi, qedile mina, ngiyakholwa. Mangithandazeka yi-one, ngisuke ngikholiwe ukuthi. Wathi uNkulunkulu, "Uhlaleleni?" Ngathi ngilinde wena, Nkosi. Wathi uNkulunkulu, "Nami ngilinde wena." Ngathi kusho ukuthi silindeneke. Wathi uNkulunkulu, "Ubani ozokhuluma phakathi kwami nawe?" Ngathi uwe, akukhulume wena. Wathi uNkulunkulu, "Angikhulumi mina wena ungakakhulumi." Kanjani, uNkulunkulu? Wathi uNkulunkulu, "Uyayazi into oyizelela. When a person goes to the mountain, usuka yokwenza." Ngathi mina ngisuke ngiyothandaza. Wathi, "Pho uhlaleleni ukuthandaza lokho kwenza?" Ngaqala ngaphakama kancane, abegameni likaJesu, uNkulunkulu oyingcwele, with anger, not knowing ukuthi uNkulunkulu ungibizela. Wathi uNkulunkulu, "Calm down, I've got a message for you." Lishisa ilanga, nginesigqoko sami samasotsha lapha esikhulu esingaka emotweni. Manje entabeni ngivele ngithwale sona. Ngiyasithanda-ke lesa sigqoko ngoba entabeni uma uthandaza ivoice yakho ngathi ihamba nomoya, kodwa nangithwele lesa sigqoko ivoice yami ishayisela, i-expande, ibe yiningi. Ngizizwa kahle-ke uma ngithandaza, ngizizwa. Ngaqala ngathandaza, ngakhuleka, ngakhuleka, kwathi vi vi emehlweni, ngabambezela kwelinye itshe, ngahlala phansi, ngabuka phansi. Wathi uNkulunkulu, "Get ready and go tell my people to prepare themselves because 2024 will be a beginning of change in many things, spiritually, physically, in any way. There will be a shift in the spirit." Wathi uNkulunkulu, "Go and prepare my people." Akangangitshela ukuthi, wathi hamba uprepare abantu bami. Wakhuluma izwi elilodwa, wathi, "Go and prepare my people because the rain is coming." Wayesethi uNkulunkulu, "Wenzani umuntu olimayo?" Uma izulu lithwala amafu, noma before izulu lithwala amafu, akaye ensimini ayophendula umhlabathi na? Ngathi mina uyaya, athi umhlabathi wenzani? Akawuthathi awufake inongo, awufake omanyolo ukuthi aprepare isizini yokutshala. Ngathi, Nkosi, wenza njani? Wathi, "Go and do that to my people." During the month of October, if you can go back to my sermons ebengiwashumayela from October, November, you could, mangabe ungumuntu okwazi ukukhetha izinto in the spirit, you could sense ukuthi kukhona into uNkulunkulu ayikhulumayo. Ngaleso sikhathi wayengakangicaciseli nami uNkulunkulu, kodwa linye alisho, wathi lizonetha izulu. Ukuthi in which way, nami azange angitshele, but ngeviki after i-16 December, that's when uNkulunkulu put the message loud and clear. What? "Hold it, because it's not for this time. Wait 2 weeks, 14 days, then I will tell you to release the message to my people." 31st December, we were here, we prayed, we fasted on that week. When we cross over to 2024, God said, "Tell my people 2024 is the season of a heavy rain. It's gonna rain." I want you to catch things in the spirit ukuthi now what happened after. On the same night, I was told by abazalwane, mina didn't hear anything. Ekuseni masiphuma la, ngibona kumanzi. Bathi abanye abazalwane, "Mfundisi, uthe nawureleasa imessage, laqala izulu lanetha," meaning that was a confirmation yemessage uNkulunkulu ka-2024 asinike yona. Now I want you to understand spiritual things. God has confirmed his word for 2024. 2023, uNkulunkulu gave us a prophetic message about our account. That message came to pass on the 29 when we went for our elections. Confirmation. God has confirmed. God will never lie. His word is final. No man can change his way. What God said, it is so. What God said, nobody can change it. God is not a man that he should lie. Now I want you to understand now, in terms of spirituality, catch this. When God said something, bazalwane, it doesn't matter how long it's gonna take, but at the end of the day, it's gonna come to pass. Allow me to prophesy in these few days before the end of June. I'm saying to you, you shall have a testimony. You shall have a testimony. You shall have a testimony. I prophesy upon your life. There will be a change in your life. There will be a change in this church. God will do a new thing. If you believe, say, "Yes, Lord." Shaya izandla zakho, uvula umlomo and pray. Shantakabosh. Shelebosai. Mikadosakaya. Shibadas Kodomonda. Rente kimila babasuta. Mandelebesi kapaya. Ribabas. Thank you, Jesus. Shaya izandla bese uyabonga. Shaya izandla ubonga uNkulunkulu. God bless you. God bless you. Ngicela ukuvala. Wami umsebenzi sengiwuqedile. Ngicela sibonge uNkulunkulu. Simshayele izandla sithi, "Thank you, Father." Ngiyacela kuba bonke abasibukela emakhaya, God bless you. Thank you for supporting us. Thank you for those prayers. Thank you for any support osinikeza yona. May God bless you in Jesus' name. If you want to continue to support us, lapha escreenini sakho nje phansi nanka ama banking details. Man of God, aliqhubeka ivangeli lishunyayelwe. uNkulunkulu akubusise ngegama lenkosi. God bless you. I am your Apostle MJ Shabalala. Stay blessed.